Fakahā, vahe 16, te u lau atu. Pea naʻe ongo mai ʻa e leʻo lahi mei he temipale, ʻoku ne pehē ki he ʻāngelo ʻe toko fitu, Mole pē ʻo lilingi ki māmani e ngaahi ipu ʻe fitu ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. Pea ʻalu mei ai e ʻuluaki ʻo ne lilingi e ipu ʻaʻana ki he fonua, pea naʻe hoko ai ʻa e pala kovi mo e fakamamahi ki he kakai naʻe ʻiate kinautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, pea ki he kakai naʻe hū ki hono ʻīmisi. Pea ko hono ua naʻa ne lilingi ʻa e ipu ʻaʻana ki he tahi, pea naʻe hoko ia ko e toto, hangē ko e toto ʻo ha ʻangaʻanga. Naʻe mate ai e meʻa moʻui kotoa pē he ngaahi meʻa ʻi he tahi. Pea ko hono tolu, naʻa ne lilingi e ipu ʻaʻana ki he ngaahi vaitafe mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai, pea naʻe hoko ia ko e toto. Pea naʻa ku fanongo ki he ʻāngelo ʻoku ʻaʻana ʻa e ngaahi vai, ʻoku ne pehē, Tonuhia koe ʻa e ʻAfiona, ʻoku māʻoniʻoni, naʻe māʻoniʻoni ʻi hoʻo fakamaauʻi pehē. He naʻa nau lilingi ʻa e toto ʻo e kakai lotu mo e kau palōfita, pea ko eni, kuo ke tuku ke nau inu toto, ko honau taau ia. Pea naʻa ku fanongo ki he lea ʻe he ʻōlita ʻo pehē, ʻIo, ʻoku moʻoni mo totonu hoʻo ngaahi fakamaau, ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua aoniu. Pea ko hono fā naʻa ne lilingi ʻa e ipu ʻaʻana ki he laʻā, pea naʻe tuku ki ai ke fakavelehia e kakai ʻaki ʻa e afi. Pea naʻe velehia e kakai ʻi he māfana lahi, pea nau lau kovi ki he huafa ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻe ne faʻiteliha ki he ngaahi tautea ko ia, ka naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tuku kolōlia kiate ia. Pea ko hono nima naʻa ne lilingi ʻa e ipu ʻaʻana ki he taloni ʻo e manu fekai, pea naʻe fakapoʻuli hono puleʻanga. Pea nau ngungu honau ʻelelo ʻi he mamahi, pea nau lau kovi ki he ʻOtua ʻo e langi koeʻuhi ko ʻenau ngaahi mamahi, pea koeʻuhi ko e ngaahi pala. Ka naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tafoki mei heʻenau ngaahi ngāue. Pea ko hono ono, naʻa ne lilingi e ipu ʻaʻana ki he fuʻu vaitafe ko ʻEufaletesi, pea naʻe mātuʻu hono vai koeʻuhi ke teuteu e hala ʻo e ngaahi tuʻi mei he hopoʻanga laʻā. Pea u vakai, kuo haʻu mei he ngutu ʻo e talākoni, pea mei he ngutu ʻo e manu fekai, pea mei he ngutu ʻo e palōfita loi, ha faʻahi kehe ʻe tolu, hangē ko e fanga poto. He ko e ngaahi laumālie ʻo e fanga tēvolo fai mana ʻa kinautolu, ʻa ia ʻoku nau ʻalu atu ki he ngaahi tuʻi ʻo māmani kātoa ke fakataha kinautolu ki he tau ʻo e ʻaho lahi ʻo e ʻOtua aoniu. Vakai, ʻoku ou ʻalu atu hangē ha kaihaʻa. Monūʻia ka ko ia ʻoku ʻā ʻo leʻo, pea ʻoku tauhi hono ngaahi kofu, telia naʻa ne laka telefua, pea nau mamata ki hono maʻanga. Pea naʻa ne fakataha kinautolu ki he potu ʻoku ui ʻi he lea faka-Hepelū ko Hamaketone. Pea ko hono fitu, naʻa ne lilingi ʻa e ipu ʻaʻana ki he ʻatā. Pea naʻe ongo atu ha leʻo mei he temipale, mei he taloni ʻo pehē, Kuo fai. Pea naʻe hoko ai e ngaahi ʻuhila mo e ngaahi leʻo mo e ngaahi mana, pea naʻe hoko ha fuʻu mofuike, teʻeki ha mofuike ʻe pehē talu e nofo ʻa e tangata ki māmani, ha mofuike ʻoku pehē fau hono lahi. Pea naʻe vahe tolu ʻa e kolo lahi, naʻe holo ʻa e ngaahi kolo ʻo e ngaahi puleʻanga. Pea naʻe manatu hake ʻa e fuʻu Pāpilone ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ke ʻange ki ai ʻa e ipu uaine ʻo e houhau ʻo ʻene tuputāmaki. Pea ʻilonga ha motu naʻe hola, pea naʻe ʻikai ʻilo ki ha moʻunga. Pea naʻe tō mei langi ki he kakai e ʻuha maka lalahi, feʻunga mo e talēniti hono mamafa. Pea naʻe lau kovi e kakai ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tautea ko ia, ko e ʻuha maka. He ko hono fakamamahi, ko e meʻa lahi ʻaupito. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kole ke fakatapu ki he ʻafio hotau ʻOtua, potu toputapu ʻoku ne ʻafio ai lolotonga hono kakai. Fakatapu ki he Aleamotuʻa, ko Maluʻisa, moutolu e fānau mo e makapuna houʻeiki hotau fonua. Pea ʻoku ou fakatapu kia Grace Lofiti, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, fale ʻo e kau matāpule. Fakatapu ki he setuata lahi, setuata fale, mo kimoutolu kotoa pē, siʻi kau fefine, talitali lelei kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau toe kau fakataha heni, fakamālō atu e ngaahi lotu kotoa pē, ongoʻi pē ʻa e ivi hoʻomou lotu ʻi he folau naʻa ku fai, naʻe siʻisiʻi ʻaupito e maʻu ha mālōlō, ka ʻoku ou fakamālō lahi he ngaahi lotu kotoa pē. Ko e kaveinga ʻoku tau tokanga ki ai e vahe 16 ʻo Fakahā ʻoku pehē ni. Ko e fituʻi ipu houhau mo ʻetau tali ʻo e houhau ʻa hotau ʻOtua. Ko e fituʻi ipu houhau mo ʻetau tali ʻa e houhau ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fitu heni, ko e fakahinohino ia kitautolu ki he houhau ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ko e taha eni e ngaahi vahe ʻo e Tohi Tapu ʻoku fakamatala mahino ʻaupito ai ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fai houhau. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua tatau pē Fuakava Motuʻa, ko e ʻOtua tatau pē ʻo e Fuakava Foʻou. Ko e tokolahi naʻa tau ʻomai nautolu tokua, ko e ʻOtua pē ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe fai houhau. Ko e ʻOtua ia ʻo e Fuakava Foʻou, ko e ʻOtua mohu kelesi ia, ko e ʻOtua faʻa kātaki ia, ko e ʻOtua mohu manavaʻofa ia. Tau ʻilo mei he Fuakava Foʻou, pea tautautefito ki he vahe ko eni, ko e ʻOtua ʻo e Fuakava Foʻou, ko e ʻOtua pē ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e ʻOtua fai houhau. Naʻa mou fanongo ki he ʻiniheletā, talanoa ʻa ʻIsikeli, lēsoni naʻe lau. Ko e ʻiniheletā ʻaʻana ia ʻoku hangē ia ko e pumalengi ko ē ʻa e kau ʻapo. Ko hono hamusi pē ko ē ʻo tukuange, pea ko ʻene ʻalu pē ko ē ʻa e heletā, vilo holo pē ko ia, ʻo fakaʻauha holo pē ko ia, heʻikai toe foki mai kae ʻoua leva kuo ʻosi ʻa e fai ʻene fakaʻauha, ke fai hono houhau ki he kakai kotoa pē. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai houhau. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻofa ia. Koeʻuhi he ko e ʻOtua tokanga ia. Manatuʻi ʻetau fakaʻoki ʻetau fānau, ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tau tautea ʻetau fānau, ko e ʻuhinga ʻetau ʻofa ki heʻetau fānau. Ka ha fānau ʻoku tuku taʻetautea pē ia, ko e mātuʻaki taʻeʻofa ia kiate kinautolu. Mau ʻoku ou tui ʻoku mou ʻiloʻi pē anga ʻetau moʻui mo ʻetau fānau tupu hake ʻi muli ni, talamai ke ʻoua ʻe taaʻi kinautolu. Pea ʻoku hē siʻetau fānau. Koeʻuhi he ko e founga ʻa e Tohi Tapu ʻoku talamai ke kinisi. Pea ko hotau ʻOtua ʻoku tau ʻilo ai ko e ʻOtua fai houhau. Ka ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa lalahi ʻe fitu ko eni, ko e talanoa ia ʻo e ʻOtua fai houhau ko eni, ʻa ē ʻia Fakahā vahe 16, ʻa ia ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku ʻosi lilingi mai ki māmani. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku tau lolotonga nofo ʻi he malumalu ʻo e houhau ʻa e ʻOtua. Kātoa kitautolu, ko koe mo au, ʻoku tau nofo he uhouhonga ʻo e houhau ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ngaahi faingataʻa ʻoku hoko kiate kitautolu he moʻui, ʻoku totonu ia ke toe kovi ange. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tautolu kitautolu, tautolu ko eni ʻoku lotu, pea hangē ko mautolu ʻoku faifekau tokua, ʻoku totonu ke ʻi ai hamau sea makehe ʻo mautolu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke totonu ke lave mai ngaahi faingataʻa ia kiate kimautolu. Ko e ʻafungi pē ia. Ko e moʻui ngalo pē ia kiate kitautolu, ko e fuʻu kau angahala kitautolu, ʻoku tau tuha kitautolu mo e fakaʻauha, ko e angahala, talu mei he kamataʻanga ʻia ʻĀtama, ko e ʻaho te ke kai ai te ke mate. Ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Ka hā leva e ʻuhinga ʻetau kei moʻui? Kapau ʻoku tautea mate angahala kotoa pē, pea ko e kau angahala kitautolu, ko e hā e ʻuhinga ʻetau toe hao mai ki he ʻaho ni? Pea kapau ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku lilingi mai ki māmani, ʻoku tofanga e funga ʻo māmani pea tau lave ai, ko e hā e ʻuhinga ʻetau hao? ʻOku mahino kiate kitautolu, tā ko e meesi pē ʻa hotau ʻOtua ʻoku tau moʻui ai. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku fai he pongipongi hoʻo ʻā hake. Ka ʻoku ou ʻā hake ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho, pea u kole ki he ʻOtua ʻene meesi ki he ʻaho ko ia. Mou ʻilo ko e ʻuhinga pē ʻoku tau lava ai he ʻaho ni ʻo ōmi, tangutu hena, ʻo ke fanongo lelei, ʻoku ʻikai ke tau tokoto ʻi falemahaki ʻo fakamānavakasa kitautolu, ʻoku ʻikai ke feingaʻi ʻetau moʻui. Tau tuha kitautolu mo e meʻa pehē. Pe ko e meʻa ʻoku toe kovi ange koeʻuhi ko e kau angahala kitautolu. Ko ʻetau ʻafungi pē ʻoku tau sio ai ki he kakai ko ē ʻoku nau mahakiʻia pea tau pehē, ʻō, mahalo pē naʻe ʻi ai haʻane angahala. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e sio ia ʻa e Tohi Tapu. Mou manatuʻi e tangata ko ē, tangata kui ko ē naʻa nau ōmi ki ai pea nau sio ki ai pea nau pehē ange, Sīsū, ko hai naʻe angahala? Ko ʻene mātuʻa pe ko ia? ʻE pehē maʻu pē ʻetau sio ki he meʻa ʻoku hoko. Naʻe ʻi ai e fuʻu taua naʻe holo ʻi Sailoame, mate ai e toko 18. Nau ō mai nautolu kia Sīsū ʻo talaange, pau pē naʻe lahi ange ʻenau angahala ʻiate kimautolu, ko e ʻuhinga ʻoku mau sai kimautolu. Sio ki heʻetau ʻafungi, sio ki he ngalo ʻia kitautolu ia, puli ʻa kita ʻia kita, hā pē ki langi ko e fuʻu kilia. Ke tau ʻilo ko e maama ko eni, ʻosi lilingi mai ki ai e houhau ʻa hotau ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻetau hao, ko e meesi pē hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau hao, he ʻoku lahi e fai moʻoni, ʻo tau Tangilaulau vahe 3. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova ʻoku ʻikai te tau ʻauha ai. He ʻoku ʻikai ʻosi ʻene fakaʻatui, ʻikai ke ʻosi ia. ʻAho ni, ʻapongipongi, heʻikai pē ʻosi ʻene fakaʻatui ʻana. Pea ʻoku fai moʻoni hotau ʻOtua ki heʻene fakaʻatui, ko hono ʻuhinga ia ʻa ʻetau hao mai he uhouhonga ʻo e maama ko eni, lilingi mai ki ai ʻa e houhau hotau ʻOtua. Kāinga, ʻoku totonu ke, ko ʻetau moʻui ko e kakai kitautolu mātuʻaki fakavaivai. Tau moʻui ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Heʻikai ke faifai pea tau siolalo kitautolu kau angahala pē ʻo kovi ē. Te tau kole ki he ʻOtua ke fakahaofi kinautolu. Hangē pē ko hono fakahaofi kitautolu. Pea neongo ʻetau nofo ʻo sio ki he ngaahi siasi faka-Uēsiliana, mo e niʻihi ko ē naʻa nau ʻi heni, pea nau ʻalu mei heni. Ko e fakaʻamu pē ʻoku ʻikai te ke ʻalu holo ʻo ke pehē ʻo, ko e kakai taʻetui ē. ʻOua, kole ki he ʻOtua ke fakahaofi kinautolu. Hangē pē ko hono fakahaofi kitautolu. He ko e taimi lahi kitautolu ko eni ia, pea ʻalu fuʻu māʻolunga ʻetau moʻui fakamōlale, ʻetau moʻui fakaʻulungaanga, pea tau siolalo, tau hangē ko e meʻa naʻe fakahinohino ʻe Sīsū. ʻOua, ʻoku tau moʻui pē ʻi he meesi ʻo hotau ʻOtua, ʻaho kotoa pē, tau faʻa fakafetaʻi. Ua. Mou sio ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku lilingi mai he meʻa kotoa pē. Lilingi, sio, talamai ko e poulu ʻuluaki, lilingi ia ki he tahi, ʻo ki he fonua. Ka mou sio ki he fonua ko ē ʻoku tō ki ai e meʻa, ʻoku ʻalu hifo ia ki he fonua, kae maʻu ai e kakai ko ē ʻoku nau lotu ki he manu fekai ʻi he pala. ʻA ia, mahino pē ko māmani fakalaumālie. He ʻoku lilingi hifo pē houhau ʻo e ʻOtua, ʻalu hifo pē fakahaohao holo pē ia ki he kakai pē ko ē. Manatuʻi naʻa tau sio ko e ʻuhinga e kakai ko ē ʻoku nau manu fekai, naʻa tau sio ki he vahe 12, ko e kakai ia ʻoku nau, ʻikai pē ke nau fai nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE haʻu pē ki heni ʻo sio ki heʻetau meʻa ko eni ʻoku fai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tau pehē mai, ʻikai, ko e meʻa ko e Uēsiliana. He ʻoku mau hā mautolu. ʻO ko e meʻa ko e mau faifekau mautolu. He ʻoku hā hoʻo faifekau. ʻOku ʻuhinga ia ʻikai te ke talangofua ai koe ki he folofola hotau ʻOtua. Ko e kakai e manu fekai. Ko e kakai ē ko eni ʻoku talanoa ki ai, ʻoku ʻuhinga lilingi mai e houhau ke tau lava pē ʻo sio ʻilo ʻi heni. Sai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē te tau monūʻia kitautolu, ʻikai ke tau puke kitautolu ha mahaki. Ka ʻoku hanga ʻe he houhau ʻo e ʻOtua ʻo fakafaikehekeheʻi e kakai ko ē, ʻa ia ko e manu fekai, mo e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. He mou sio ki he veesi 5 ki he 7, ʻoku mou mamahi pē mo e kakai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku sio ki heʻenau meʻa ʻoku fai, nau lotu kinautolu. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku haohao, ʻoku totonu hoʻo meʻa aʻu ʻe ʻOtua, ʻoku ke lilingi mai ho houhau. He ʻoku mau tuha kimautolu mo e meʻa, sio ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku hā e kakai ia ko ē ʻa e manu fekai. ʻOku ke talamai ʻoku nau lau kovi kinautolu ki he huafa ʻo e ʻOtua. Sio veesi 9, veesi 11, veesi 21. Naʻa tau sio ai he talanoa ko ē naʻe lau ʻe Fīnau ʻia Kolinitō, ni ke mou fanongo lelei ki ai. ʻA ia ko e mamahi ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua ʻoku ua ʻene ngāue ʻoku fai ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e mamahi fakaʻotua, ʻoku iku ia ki he fakatomala. Pea ʻoku ʻi ai mo e mamahi fakamāmani, ʻoku iku ia ki he fakamate. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko ʻetau ngaahi lēsoni, ʻoku nau fekau. Ko e ʻuhinga hono lilingi mai, koeʻuhi ke ne fakafaikehekeheʻi ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, mo e kakai ko ē ʻa e manu fekai. Manatuʻi ʻa Felo. Tō ki ai e mamahi ʻe 10, aʻu ki he mate hono foha. ʻIkai ke liliu ʻa Felo ia. Ka naʻe ʻilo ai e kehekehe ia ʻo Felo, mo e kakai. Fakafefeka ʻe he ʻOtua hono loto. Ka mou sio kia Siope. Siope. Ko Felo naʻe mole pē hono foha pē taha. Ko Siope ko ʻene fānau kotoa toko 10, nau mate kotoa pē ʻaho taha. He kiʻi matangi ʻahiohio naʻe tō. Sio ki he kehekehe ʻa e kakai ko ē ʻa Sētane, fakafefeka honau loto ʻonautolu. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ke mālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova, ko Sihova pē naʻa ne foaki, ko Sihova pē ʻoku ne toe toʻo, te tau tali pē koā e lelei mei Sihova, ʻikai tau tali e kovi, ʻoku kehekehe ʻa e tali houhau ʻa e tokotaha ko ē ʻoku nofo ki he ʻOtua, mo e tokotaha ʻoku fakafepaki ia ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko hono tolu, ko e houhau ʻo e ʻOtua, ko e sāuni ia ʻo e toto ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Sio ki he veesi 6, ʻuhinga hono lilingi mai e fuʻu meʻa ko eni, koeʻuhi he ko e kakai ko eni naʻa nau hanga fakalilingi, nau fakatangaʻi, pea nau tāmateʻi ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke faifai pea tau fanongo he ongoongo ke talamai ko e ʻaho ni naʻe mate toko fiha ʻi Sutani, pe naʻe mate toko fiha ʻi Nigeria, pe naʻe mate toko fiha ʻi he hake lotoloto, ko ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai pē faifai pea hoko ia ko e ongoongo ia ke tau fanongo. He ʻoku ʻikai ke tokanga e maama ia ko eni ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke lau ʻe he kakai ia ko ē, ʻe maama ia ko eni, ʻa e kakai mahuʻinga, ko e kakai mahuʻinga ia. Tau nofo tautolu ʻo sio ki he houʻeiki mo e tuʻi. Sai pē ia ʻoku fakapapau pē tautolu ki ai, ka ʻoku mou ʻilo ko e sio fakalangi, ko tautolu e kakai mahuʻinga. Ka mate ha taha ʻi he Middle East pe ko fē, ʻoku tonu ke ongoongo ia ki langi. Tala ai koeʻuhi ko e tokotaha kuo pekia ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e manupuna kotoa pē ʻoku tō ki he kelekele he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku tokolahi fanga nau siʻi faʻo mai he ʻo hiva ange hoku veʻe fale. ʻOku ou kole ki he ʻOtua he pongipongi kotoa pē, ke u ʻuluaki ʻā ʻo fai fakamālō ki he ʻOtua he manupuna. ʻOku ou kiʻi ongoʻi mā he pongipongi ko ē kuo ʻā ke kuo ʻosi fuoloa e hiva fetaliaki e manupuna mei he fuʻu ʻakau ko ē ʻoku tuʻa fale, ʻoku teʻeki ke u ʻā ʻo fai fakafetaʻi ki hoku ʻOtua. ʻOku totonu ke pehē ʻetau moʻui. Ka hā e meʻa muʻomuʻa e manupuna ʻoku ʻikai te ne ʻilo e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻange ke fakamālō ki he tokotaha ʻoku ʻange ʻene meʻakai, ka ʻikai ke tau tuʻu tautolu ʻo fai fakamālō ʻi hotau ʻOtua kimuʻa pea toki haʻu e fanga manupuna. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke tō ha taha e ngaahi foʻi manupuna ko ia ki he kelekele taʻe ʻilo hotau ʻOtua. Pea kapau ʻoku pehē ʻene tokangaʻi e fanga manupuna, huanoa ʻene tokangaʻi kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku lilingi mai hono houhau ki he maama ko eni, koeʻuhi ko hono fakamamahiʻi ʻoʻou mo au. Mou ʻilo e lau kovi kotoa pē ʻoku fai mai. Mou ʻilo e mimio kotoa pē, mo e mioʻi kotoa pē ʻoku fai. Pea ko e mo e meʻa ko e vali. Luhana ne talamai kiate au, ko e mo e meʻa ko e vali. Naʻa nau vali koe ke, hangē pē ʻoku nau, pehē ke nau tui tatau kia koe, ka ko e ʻosi e meʻa, ʻoku nau lolotonga kapekape loto pē kia koe. He meʻa ko ē ʻoku ke fai. Mou fanongo moutolu he meʻa ko eni. ʻE te mou tō he vali. ʻOku ʻuhinga, ko e meʻa kotoa ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻa e tō mai houhau e ʻOtua ki he maama ko eni. Koeʻuhi ko koe mo au. Ko e sakata mahuʻinga. Taʻeʻiloa kitautolu he lau e fonua ko eni, pea ʻikai tokaʻi mai kitautolu ʻe ha taha. Ka mo e houʻeiki, fakamālō pē ʻoku siʻi afe mai e Fielakepa heni. Ka ko kitautolu ia ʻa e kakai ko e ʻuhinga ai ʻa e tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga ʻo langi ke lilingi mai hono houhau ki he maama ko eni. Koeʻuhi ko hono fakamamahiʻi ʻene kakai tapu mo ʻene kau palōfita. Manatuʻi e lau ʻa Sīsū ko ē Luke vahe 18, pehē ʻe Sīsū, pea ʻikai ke fakamaau ʻe he ʻOtua hono kakai ʻoʻona, fakamaau kākā, toutou ʻalu e fefine uitou, kole, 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 pea pehē e tangata, te u fai pē meʻa koeʻuhi naʻa fai kau foʻi. Talaange leva ʻe Sīsū, pea ʻikai fakamaau ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai ʻoʻona kuo fili, ʻa ia ʻoku tangi kiate ia ʻaho mo e pō. Ko tautolu, tau tangi kiate ia ʻaho mo e pō. ʻO kapau ʻe fakatuotuai ia kiate kinautolu, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe fakamaau vave ʻe ia ʻa kinautolu. Ka ʻi he haʻu e Foha ʻo e Tangata te ne ʻilo ha tui pehē ʻi he fonua? Kāinga, ʻoua te mou foʻi he fai ʻetau lotu hūfia. Ko ʻetau lotu pē eni ke haʻu ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ia e meʻa. ʻE haʻu ʻa Sīsū, tau kei tuʻu pē ʻo fai e lotu pē, haʻu kuo ʻosi. Hangē ko e lau e finemotuʻa Kōlea ko ē naʻa mau lotu. Kuo tākoto e kakai kuo nau hela nautolu he lotu. Ui holo ʻa Sīsū ia ke nau ō mai kuo nau kātaki Sīsū kuo mau hela kimautolu. Ko e ʻuhinga eni siʻi fai ʻaki pē hotau ivi ʻetau lotu. ʻAi ke fai ʻaki e ivi e ʻEiki, koeʻuhi ka tau fiefia. Ko hono fā, ko e houhau e ʻOtua, ʻoku fakahā ai ko e ʻOtua māʻoniʻoni hotau ʻOtua mo aoniu. ʻA ia naʻa ku lea ki ai e veesi 5 mo e veesi 7. Ko e māʻoniʻoni, ko e haohaoa, ʻoku ke faitotonu, ʻoku tonu hoʻo fai tuʻutuʻuni, he ʻoku tuha e meʻa kotoa pē ia mo e tautea ko eni, mou ʻilo ko e ʻuhinga ia ʻo heli. Ko e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi nautolu ʻikai ke ʻi ai ha heli tokua ai. Ka ko e ʻilo e tuʻu ʻa heli, ko e fakamoʻoni ia ke faitotonu hotau ʻOtua. Ko e kakai ʻe ō ki ai, ʻoku nau tuha kinautolu ke ō ki ai. Pea ko e tuʻu ʻa hēvani, ko e fakahāʻanga ia ʻo e aoniu hotau ʻOtua. ʻE fakakaukau ki ai. Kapau ʻoku tau fai angahala kotoa pē, ʻe anga fēfē hano fakahaofi ha niʻihi ki hēvani? ʻE anga te tau maʻu ivi mei fē ke pukepuke ʻaki ʻetau moʻui he māʻoniʻoni ko ē ʻoku tala mai, ʻo ka ʻikai maʻu he ʻikai mamata ha taha ki he ʻOtua? ʻE maʻu ia mei fē? ʻOku tau ʻā tuʻunga hiki, tō, hiki, tō. ʻOku lea e lotu ko ē ʻa e finemātuʻa ʻoku ou manatuʻi e faʻa lotu ʻeku kui ko e ʻutu mo lilingi. Fafai tuku mai ni ka tai ʻutu mo lilingi. ʻUtu he ʻaho ni, lilingi ʻapongipongi. ʻAlu mo e fonua he ʻaho ni, ngeʻesi ʻapongipongi. ʻE anga fēfē hano fakahaofi kitautolu ki hēvani? Kuo pau ke ngāue mai e fuʻu ivi aoniu ia hotau ʻOtua. Ke ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu, liliu kitautolu. Koeʻuhi ke tau hao. Sio, ko e houhau ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakahā ai, ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻo kitautolu. ʻA mo e ʻoku feinga foki e kakai he ʻaho ni ke toʻo e houhau e ʻOtua. Mau ō ki he kiʻi meʻa e ako naʻe fai he kamataʻanga e taʻu ni, pea tala mai ia ai, tokua naʻa tau faʻa ilifia ki he ʻOtua, ko e ʻOtua fai houhau, ka ko eni ko e ʻOtua ʻofa ia. Tau ʻosi liʻaki ʻe tautolu tokua e ʻOtua fai houhau, ko e ʻOtua ʻofa ia. He ko e anga tautolu fakafisingaʻi. ʻIkai ke tali ʻe he māmani ko eni ʻa e ʻOtua fai houhau. Ka ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua māʻoniʻoni pea mo aoniu. Ko hono nima, ko e houhau hotau ʻOtua he lolotonga ni, ko ʻene kelesi ia. ʻE toki haʻu hono houhau fakaʻauha ʻoʻona he kahaʻu. Ko e houhau fakaʻauha eni taimi ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko ʻene ngata ia. Ko e houhau fakaʻauha ia ʻe haʻu ia kiate koe mo au, ʻaho ko ē te ta mate ai, ko ʻene ʻosi ia. Manatuʻi, ko e ʻalu atu ko ē ʻa taivasi, tuʻu e fuʻu vanu, ʻikai ke toe lava ha kolosi mei heni ki hē. ʻIkai ke toe lava pulekatolio ke toe ʻave ha taha mei hē ki hē. Ko e ʻosi ia. Ka ko e lolotonga ni, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Mou ʻilo kāinga, ko e meʻa kotoa pē, ko e faingataʻa fakaenatula kotoa pē ʻoku tō. ʻA e pā ʻa e moʻunga afi ʻi Tonga mo e tsunami. Naʻe fuʻu tsunami naʻe tō ʻi ʻInitonesia ʻi he 2004, naʻe mate ai fuʻu kakai meimei 200 e miliona. ʻA e ʻalu e ongo vakapuna, tuiʻi e taua ko ē ʻi ʻAmelika. Ko hai naʻa ne fai e meʻa ko ia? Ko e houhau ia hotau ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke ke ʻilo ia koeʻuhi ʻoku ō mai e kau Kalisitiane ʻo sio ki ai pea nau, ʻikai ko e ʻOtua ia. Ka ko e toe hai? Kapau ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ne aoniu he meʻa ko ia, tā ʻoku ua pe tolu e ʻotua ia ke tau toe ō ki ai, ʻa ē ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē, tā ko e ʻotua kehe ʻoku pule ki he lelei, mo e ʻotua kehe ke pule ki he kovi. Mou sio ki he faʻahinga meʻa ʻoku ilifia e kau lotu ia ke pehē ange ki māmani, ko e houhau ena ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻomi ia he taimi ni ko e fuʻu kelesi. Koeʻuhi ke mou fakatomala. Ko e meʻa naʻa tau lau ki he meʻa ko ē naʻe holo e fuʻu taua he toko 18, hanga ʻe Pailato ʻo tuifio ʻaki e toto ko ē kakai ʻenau feilaulau. Naʻe ʻoatu kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, mou fakatomala. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku mou sai ange moutolu naʻe ʻikai ke mou kau he mate he taua ko ē ʻi ʻAmelika, naʻe ʻikai ke mou kau he mate he tsunami, naʻe ʻikai ke mou kau ʻi Tonga he maumau he meʻa naʻe hoko ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku tau lelei ange kitautolu, ko e fekau pē ʻe taha. He ngaahi fuʻu bushfire mo e meʻa ko ē naʻe siʻi fakamaauʻi ai ko ē ʻa ʻIsileli folau. Taha pē. Mou fakatomala. Mou fakatomala. Ka ʻoku sio ko ē ki he loto e kakai ko eni ke tala, ko e houhau ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e kau Kalisitiane, ʻoku nau ō mai mo nau toe tala mai, ʻikai, ʻoku ʻikai pē ko e houhau ia hotau ʻOtua. Mou sio ki he fakaloloma, ʻa e hē mo e fakapoʻuli-tuʻu, ko koe mo au tonu ke ta ulo he lotolotonga e fuʻu fakapoʻuli-tuʻu ko eni. Ke ta talaange, ko e faingataʻa kotoa pē ko e houhau ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene kelesi ia, teʻeki hoko mai fakamaau lahi, koeʻuhi ke tau fakatomala. Ko hono ono, ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku fakafepakiʻi ʻi māmani, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ka mou ʻilo, ko ena ʻoku tala mai meʻa ko ē ʻa e tēvolo, veesi 13 mo e 14. Mou sio ki he meʻa ʻa e tēvolo, ʻoku haʻu e fuʻu laumālie ia mei he ngutu e talākoni, mo e ngutu e manu fekai, mo e ngutu e palōfita loi, ko e foʻi toko tolu ʻi tēvolo ē ko ē naʻa tau sio he vahe 13. Talākoni mei langi, manu fekai ko ē naʻe hopo hake mei he tahi, naʻa tau pehē, ko e fuʻu mafai ia ʻo Sētane ʻoku ngāue he feituʻu fakapolitikale kotoa pē. Siaina kominiusi mo fē fua. Pea mo e manu fekai ko ē naʻe hopo mai mei he fonua naʻe hangē ia ha lami, kae lea ia ʻo hangē ha manu fekai, ha talākoni. Pea naʻa tau pehē, palōfita loi. Ko e ivi ko ē ʻoku ngāue he fakatali e fakasōtoma mo e ʻū meʻa. Ko e foʻi tolu ko ia. Ko nautolu eni ia ʻoku nau fanongo nautolu ki he houhau ʻa e ʻOtua, pea nau uki nautolu ʻa māmani ke fakafepaki. Nau uki nautolu e ngaahi fonua, mou ō mai ke tau fakataha ki ʻAmaketone, ke tau tauʻi ai hotau ʻOtua. Ko e kakai ʻoku nau nofo nautolu ʻo ʻamanaki ʻi ai e fuʻu tau ʻe hoko ʻi ʻAmaketone. Nau ʻalu ʻo sio ʻi Mekito, pea te tau ō ki ʻIsileli, te tau lava ʻo sio ʻi Mekito, mo te kole pē ki he meʻa ke tau afe ʻi Mekito. Ko e feituʻu lahi ia. Mei hangē pē hono lahi ko Pangai ko ē ʻi Tonga. He ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻe fai ha tau ai. Ko e ʻuhinga Mekito ia ki he kolosi, ko e feituʻu ia naʻe tānaki mai ʻa māmani mo e ngaahi tuʻi mo Pailato mo hai fua, ʻo nau ō mai ke tauʻi e ʻOtua mo ʻene Mīsaia, pea nau hanga ʻo tutuki ki he kolosi. Pea toe tuʻu ia. Ko e feinga tau ia ʻo ʻAmaketone ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ko ē. Kuo ʻosi ikunaʻi ia ʻe he ʻEiki. Pea neongo hono fakafepaki, kei fai pē fakafepaki ko eni fai ʻe Sētane. Ka ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke mahino ʻoku tau kau kitautolu ki he faʻahi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Ngāue vahe 4, veesi 25 ki he 28. Ko e lotu eni ʻa e muʻaki siasi ʻo nau fakatangaʻi ko ē kinautolu ʻi Selusalema. Pea nau fakataha mai leva pea nau lotu ʻo pehē, ʻa koe, ko ʻenau ʻuhinga ki he ʻOtua, ʻa koe naʻa ke pehē ʻi he ngutu ʻo e tamaioʻeiki ko Tēvita, ko e hā ʻoku lili ai e Senitaile, pea mahalo meʻa vaʻinga ai e kakai, ko e paaki motuʻa eni. Naʻe tuʻu hake e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea naʻe kātoa e kau pule ʻo angatuʻu ki he ʻEiki. Ngaahi tuʻi ʻo māmani, kātoa e kau pule, nau angatuʻu ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia naʻe fai ko ē ʻi Selusalema ʻi he tutuki hotau ʻEiki ki he kolosi. ʻOsi ikuna ia. Ko e meʻa leva ke tau ʻiloʻi, ʻoku taau mo kitautolu ke tau nofo maʻu hotau ʻEiki. ʻOua te tau ilifia kitautolu ki he ngaahi fuʻu puleʻanga lalahi ʻo māmani, mo ʻenau ō mai ʻo tuki mo nonofo mai e ʻumata, mo e fakasōtoma, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. He kuo ʻosi ikuna e fuʻu feinga tau ia. Pea ko kitautolu ia ʻoku tau ʻinasi he ikuna. Ko e fakaʻosi leva, ko e houhau hotau ʻOtua, ko e tali lotu ia ki hoʻo ngaahi hū. ʻE fakakaukau ki ai, meʻa ko ena veesi 17. Naʻe lilingi e poulu hono fitu ki he ʻea. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko Sētane, ko e tuʻi ia, ko e pule ia e puleʻanga ʻo e ʻea. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi ʻetau lea, ko e ʻea, ko e fuʻu ivi ʻoku ʻalu he ʻea. He hiva ko ē ʻa Talo Lakepa ko ē ki he Hufi ZCO, ko e fuʻu ivi ʻoku fufū he ʻea. ʻA ia ko ʻeku fai ʻaki e ngaahi letiō mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane ʻa e ivi ʻo e ʻea. ʻA e ivi ʻo e lea. Ke lea loi, ke lea fakalotosiʻi, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu, takiheeʻi kitautolu ʻaki ʻene ngaahi lea. Sio, pea ʻoku lilingi ia ki he puleʻanga ko ē ʻo e ʻea. Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku talamai leva mei hēvani, kuo fai ia. Kuo tali ʻe he ʻEiki. ʻA ia ko e tali ʻa e ʻEiki ki heʻetau ngaahi lotu kotoa pē. Tau lotu kotoa pē, fai ʻetau lotu. Pehē, ko e fakaongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua, kuo fai. Kuo fai. He ʻoku fanongo e ʻEiki ki he leʻo hono kakai. Pea ko e ʻuhinga ia kuo pau ai ke fai e fakamaau lahi. Ko e tali ia ʻo ʻetau kole ʻaho mo e pō ko ē ko siʻetau moʻui. Ke maluʻi kitautolu mei he fili. Tau fakaʻamu ke ʻoua te tau toe ʻauhia ʻo tō ki māmani, ke fakahaofi kitautolu, ke tau tupulekina he kelesi hotau ʻOtua. ʻE tali ʻe he ʻOtua, kuo fai ia. Pea ko e taimi ko ē te tau aʻu ai ko ē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻi he fakaʻosi, ʻe mahino kiate kitautolu, tali ʻe he ʻOtua ʻa ʻetau ngaahi lotu kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko ko e fakalotolahi kiate kimoutolu kāinga, ke ʻoua te tau foʻi hono fai ʻo e lotu. ʻIo, moʻoni pē ia, ko e meʻa ʻoku toe ia ke tau sio ki he ngaahi motu nau lele mei he ʻEiki. ʻOku ou fakakaukau ki Tonga, ʻe mālie haʻatau sio ki he kiʻi motu ʻene lele mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaho fakamaau, ē? Motu mānoa, te meʻa ʻoku faʻa lau ko e veni mo e meʻa ko e hika paaki atu e meʻa ʻene hola. Ko e ʻuhinga foki e meʻa, heʻikai lava ha taha ke toe hola he ʻaho ko ē hāʻele mai hotau ʻEiki. Ko e faingamālie pē ʻaho ni. Ko e faingamālie pē ʻaho ni. Ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai ke ueʻi kitautolu ke tau fakatomala. Sai, ko e veesi 15 leva ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi ki ai. Sio ki ai, talamai mou ʻā ʻo leʻo. Mou ʻā ʻo leʻo. Vave ʻeku ʻalu atu, monūʻia ka ko ia ʻoku ʻā ʻo leʻo. Ko e ʻuhinga nai ke ʻoua te tau toe mohe, ʻikai, ʻuhinga ʻa Paula, ko e moʻui feangai mo e ʻEiki. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻalu pē hoʻo fononga mo e ʻEiki ʻo aʻu ke ke kole ki ai meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. ʻO aʻu ki he taʻu tuku he ʻapō, mahino kiate au te u lele ʻi he pō ko ia, ʻaho ʻalu mo e ʻaho ko ia poʻuli, ʻoku ʻikai ke u lava au toe ʻā pehē. Ka u kole ki he ʻEiki, mai mo hai. Talamai ko koe ko e ʻOtua taʻengata, ʻoku ʻikai te ke helaʻia, ʻoku ʻikai te ke ongosia, ka ʻoku ke hanga ʻo fakaivia. Naʻa mo e kau talavou ʻe ʻosi honau ivi, ka ko nautolu ʻoku tatali kiate koe te nau puna hangē ha ʻīkale. Sio, ko e ngaahi palōmesi pē ʻa e ʻOtua te tau falala ki ai. Ke tau kole ki he ʻOtua, ko e moʻui feangai mo e ʻOtua, tau kole ki ai. ʻEiki, kuo ʻosi ko eni ʻoku ʻomai e meʻakai ko ē naʻe ngaohi ʻe ʻAna mo meʻa. Ka ko e hā e meʻakai ʻoku totonu ke u kai, ke ʻoua te u kai, pea ke nau mo taʻofi hoku ʻami ai. Koeʻuhi ʻoku kovi ia ke tau tamai toke tau ko. ʻUhinga e meʻa, ko e moʻui feangai mo e ʻOtua ʻoku aʻu ki he meʻa ko ia. Ko ʻeku lele ko eni he hala, ʻEiki, ke maluʻi muʻa ʻeku ʻalu, pea ke hanga muʻa ʻo fakahaofi au, ʻai muʻa ke ʻoua te u sio ki ha faʻahinga meʻa te ne takiheeʻi ʻeku ʻatamai. Sio? ʻOku totonu ke pehē moʻui feangai, ko e ʻā ia. Kole ki he ʻOtua pea ka talamai ke tauhi ho kofu. Mahuʻinga e tauhi hotau kofu, manatuʻi e siasi ʻo Sātisi, ko e lea maʻu pē, ko e siasi naʻe ʻuli honau kofu. Ko e hā? Ko e ʻuhinga naʻa nau nofo nautolu ke ngāue, ka nau liʻaki nautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e Siasi Uēsiliana ia. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ia. Lau ia ʻoku moʻui, moʻui e feinga paʻanga, moʻui e misinale.